Къайлахчу сервисо ФСБ Нохчийчуьрчу урхалло лецна Шелковск кӀоштарчу Оьрза-ГӀалин гергахь 1996-чу шарахь Оьрсийчоьнан эскарна тӀелетта ши тӀеман декъашхо. Уьш бу Нохчийчуьра бахархой Идалов Асланбек а, Идалов Саламбек а. Цара тӀамехь дакъа лаьцна баьччий Басаев а, Хаттаба а тобанашкахь, аьлла ю информаци. Уьш лоьцуш ФСБ-н накъосталла дина полицин, Росгвардин декъан белхалоша. 21 шо хьалха гӀадужу-беттан 4-чу дийнахь Оьрза-ГӀалин уллехь хиллачу тӀеман тасадаларехь вийра 15, чевнаш йира 28 Оьрсийчоьнан эскархочунна. Адвокаташа а, бакъоларъярхоша а дечу тоьшаллица, тӀемалой хиларна бехке беш жоьпе ийзийначу наха дукха хьолехь кхелашкахь хаам бо шайга ницкъаш дерриш дайтина олий. Ала деза, тӀеман хьелашкахь зулам дина аьлла, бӀеннашкахь нохчий набахтешка хьийсина Оьрсийчоьно. Амма Нохчийчуьрчу шина тӀамехь оццу хьелашкахь эзарнаш маьрша нах хӀаллакбинчу, доьзал байинчу федерал эскаршкара масех стаг бен вац кхеле озийна тахана. Къилбаседа ХӀирийчуьрчу цхьана школин директор дешархочунна еттар толлур ду мехкан прокуратуро. Инцидент иккхина Беслан-гӀалахь. Хаамийн гӀирсаша дийцарехь, номер 8 йолчу школехь директоро йиттина 7-чу классерчу кӀантана. Бахьана хилла беро школе электронан цигаьрка яр. Кху деношкахь ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу цхьана школехь хьехархо герз а детташ кӀелхьарвелира шена зулам дан тӀаьхьабевллачу дешархочун гергарчех. Стохка зазадоккху-беттан 6-чохь 28 шо долу Гогичашвили Василий иккхинера Къилбаседа ХӀирийчуьрчу Ардон-гӀалин номер 4 школи чу. Доьдуш дешар а долуш, цо месаш тӀера а лоьцуш, йиттинера хьехархочунна Созаева Мадинина. ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу гӀаланашкахь Ӏедалан ницкъаша Оьрсийчохь магийна йоцчу ЙОГАВ-ан тешаш тобанан декъашхойн цӀенойх хьуьйсуш бу кху деношкахь. И мур болийна кхело Залипаев Юрий бехказаваккхарца доьзна. ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу Эльбрус кӀоштан талламхойн декъера Гятов Шемал ву болам айбинарг. ХӀусамех хьийсина Ӏедалхой Тырныаузехь, Майски гӀаланашкахь. Девнаш ду ГӀебарт-Балкхаройчохь цхьацца ЙОГАВашна дуьхьал айдина, бахархошка цхьацца литература кхийдорца, къамелаш дарца, цара экстремизман цхьаьнакхетаралле ийзабо бахархой, аьлла бу талламчаша дин лелочарна дуьхьал бетта бехк. Динан экстремизм яржорна бехктакхаме озийна Залипаев Юрий бакъвира Майскерчу кӀоштан кхело ши бутт герга хьалха. Бакъоларъечу «Мемориал» центран гергахь дин лело дуьхьало яр ду ЙОГАВ-ан тешаш тобанера нах бехктакхаме ийзор. Оцу бахьаница набахтешка хьийсина нах политикан тутмакхаш лору «Мемориало».